Eqqartuussineq pillaanermik inatsimmik imaluunniit pinerluttulerinermik inatsimmik tunngaveqarluni ingerlanneqaraluarpat annerusumik allaanerussuteqarnavianngitsoq inini eqqartuussiviusartuni ulluinnarni sulisartut isumaqarput. Helt lavpraktisk, så tror jeg ikke, det får den store betydning. Periutsinut atuuttunut annerusumik allannguutaanavianngilaq. Tallimanngornermi aprilip 19-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Pinerluttulerinermut inatsit pillaanermut inatsimmik taarserneqaraluarpat eqqartuussivinni allannguinavianngilaq. Pinerluttulerinermut inatsisip pillaanermut inatsimmut taarserneqarnissaa piffissaanngitsoq illersuisoq Kalaallit Nunaannilu Politiiniit unnerluussisussaatitaasoq isumaqarput. Taamaattumik eqqortuutinneqarpoq. Oqaatsit tusaqqammissasi tassaapput: Pinerluttulerinermut inatsit tunngavigalugu pinerlissimasutut eqqartuussisoqartillugu oqaatigineqakkajuttartut. Inatsillu taanna tunngavigalugu pineqaatissiisarneq sakkukinnerarlugu Demokraatineersup Anna Wangenheimip pillaanermut inatsimmut taarserneqarnissaanut maanna Inatsisartuni siunnersuutigaa. Inunnut pinerliinerit, soorlu kinguaassiuutitigut innarliinerit, nakuusernerit, toqutsinerit imaluunniit toqutseriarnerit annermik eqqarsaatigineqarlutik. Inini eqqartuussiviusartuni ulluinnarni sulisartut aperigaanni eqqartuussinerni inatsit sorleq tunngavigineqaraluarpat annerusumik allaanerussuteqarnavianngitsoq isumaqarput. Helt lavpraktisk, så tror jeg ikke, det får den store betydning. Periutsinut atuuttunut annerusumik allannguutaanavianngilaq. Imalu tunngavilersorpaa. Det, som vi opererer i på nuværende tidspunkt. Pinerluttulerinermik inatsit aallaavigalugu eqqartuussisarpugut, pisut suliamut tunngasut eqqartuussinermi saqqummersut isummerfigisarpagut. Taannalu tunngavigalugu sulianut ataasiakkaanut inerniliinerit naatsorsuutigineqarsinnaasut iliuuseqarnerillu assigiinngitsut nalilersortarpagut. Pinerluttulerinermik inatsit imaluunniit pillaanermut inatsit aallaavigalugu eqqartuussinersugut apeqqutaavallaarnavianngilaq. Illuatungaanili unnerluussisussaatitaasut pisortaa isumaqataavoq. I forhold til anklagemyndighedens arbejde med Inatsisimi siullermi aappaaniluunniit allassimasut tunngavigineqarnersut unnerluussisussaatitaasut inatsimmik unioqqutitsisoqarsimaneranik naliliiniarneranni allannguutaanavianngillat. Inatsisartunilu assingusumik siunnersuutigineqartup Siumumeersup Kuno Fencker saqqummiuppaa. Pillaanermut inatsisip nutaap eqqunneqarnissaa taassuma kissaatiginngilaa. Pinerluttulerinermullu inatsimmi atuuttumi pillaanermik sinaakkusiisoqartalernissaa kissaatigaa. Eqqartuussinernili tamanna aamma annerusumik allannguutaanavianngitsoq politiit unnerluussisussaatitaasuat isumaqarpoq. Pinerluttulerinermut inatsimmi aalajangersimasumik ullumikkut sinaakkuteqanngikkaluartoq eqqartuussiveqarfiit eqqartuusseriaatsinik atuuttunik malitaqarput. Rent praktisk vil det ikke have nogen betydning, fordi Sinaakkutigut eqqartuussiveqarfinnit ilisimaneqarluarput. Taamaammallu periutsinut annerusumik kinguneqarnavianngilaq. Aalajangersakkat ataasiakkaat qanoq ittuunissaanik pillaanermilu sinaakkutit qanoq ittuunissaanik politikerit kissaateqarnerannik ersersitsinerussaaq. Inatsisileritoq illersuisuusartoq tassunga isumaqataavoq. Allerede nu, så fortæller Suliap upernarsarniarnerani qanoq inissisimanera pillugu pisuutinneqarunillu naatsorsuutigisinnaasai pillugit sullitavut ullumikkut oqaluttuutereertarpagut. Taamaaliortarpugullu eqqartuusseriaatsimik atuuttumik aallaavissaqaratta. Pinerluttulerinermik inatsit pillaasarnermut inatsisinnguassanersoq suli aalajangiivigineqanngilaq. Inatsisartunilu sapaatip akunnera tamassuma aallartinnerani siullermeerlugu oqallisigineqareerpoq. Maajimilu aappassaaneerlugu pingajussaaneereernerani aatsaat qanoq aalajangertoqassanersoq apeqqutaalluni allanngortinneqassanersoq nalunarunnaassaaq. Inuit IT-p qaammataasatigut atortulersuutinut kisermaassisussaatitaaneq unioqqutikkaa nalunaarasuartaateqarnermut aqutsisut isumaqarput. Taamaammat IT-lerinermik suliffeqarfik politiinut unnerluutigaat. Nalunaarasuartaateqarnermut aqutsisut tusagassiuutinut nalunaarummi allapput. Suliffeqarfik Namminersorlutik Oqartussat kisermaassisussaatitaaneranik unioqqutitsisimasorigatsigu politiinut unnerluutigaarput. Nalunaarasuartaateqarnermi aqutsisut allaffiani pisortaq Louise Restorff Jacobsen KNR-imut itisiliivoq. Nunatsinnimi nalunaarasuartaatitigut atortunik kiffartuussinernillu atuisartunut tassa ilinnut uannullu, Tusass kisimi tuniniaasinnaavoq. Allatut oqaatigalugu Tusass qaammataasakkut Starlinkikkut Elon Muskimiit piginneqartumit attavimmik kisimi tuniniaasinnaavoq. Oqallisigaarput. Aki-Matilda Høegh-Damip kalaallisut oqalugiarnera siorna oqallisaareersoq allannguisoqarpoq. Siumut Folketingimi attaveqaatitigut toqqaannartumik oqalutseqartalerpoq. Folketingimi oqaluttaasarfeeraliortitsinissaq 40 million koruuninik akeqassangatikkaluarpaat. Siumulli allatut iliorlutik aaqqiipput. Appimi atorlugu ullumi tallimanngornermi toqqaannartumik oqalutseqarput. Nittartakkakkut attaveqaatitigut Interprefyp appia atorlugu oqalutseqarneq aaqqinneqarpoq. Tassa nunatsinniit oqaluttaasussap Folketingimi oqaluttut appikkut tassuuna toqqaannartumik tusarnaarsinnaagai. Appikkullu aamma tassuuna toqqaannartumik oqaluttaasoq Siumup Facebookimini toqqaannartumik aamma tusarnaarneqarsinnaassasoq Siumup allattoqarfianeersoq KNR-imut uppernarsaavoq. Arnat eqqumiitsuliortut nunatsinneersut 26 suliai Ilulissani eqqumiitsulianut katersugaasivimmi saqqummersinneqaleruttorput. Nunatsinni arnat eqqumiitsuliortut ukkatarineqarnissaat anguniarlugu saqqummersitsinikkut nersorniarneqartut saqqummersitsivimmiit oqariartuutigaat. Arnalli pineqartut arlallit suliamik saqqummersinneqarnissaannik ilisimatinneqarsimannginnertik isoraat. Og det føles som sådan en magtdemonstration. Saqqummersitsineq Backbonemik taaguuteqartinneqartoq marsip 28-ani aallartippoq. Saqqummersitsinerli aatsaat aallartereersoq arnat eqqumiitsuliortut tallimaasut paasisimanerarpaat. Det synes jeg simpelthen er, det er uhørt. Aalajangersimasumik qulequtsikkamik saqqummersitsinermi peqataarusunnersugut apereqqaanngivilluta suliatta saqqummersitsinermi ilanngunneqarsimanerat tupinnaqaaq. Arnammi tusaaneqarnerunissaanik saqqummersitsinermi oqaatiginiagaanut assortuuttoq arnat eqqumiitsuliortut isumaqarput. Det er jo dobbeltmoralsk at sige, at det handler om female voices. Saqqummersitsineq kalaallit arnartaasa tusaaneqarnerunissaannut tunngasuusoq oqaatigaat. Kisiannili uani tusaaneqanngilagut, tamanna ingasappallaarpoq. Bliver hørt. Eqqumiitsuliortutut. Cecilia Christiansenip eqqumiitsuliortutut ilinniakkani naammasseqqammerpaa. Taassumalu Ilulissani eqqumiitsulianut katersugaasivimmi saqqummersitsineq saqqummersitsernaarfigaa. Eqqumiippoq taanna aperineqarnani taavalu aamma taamatut paasillugu Facebookikkut saqqummersitseqataalerluni. Pulatta Silis Høeghip eqqumiitsuliaminik Ilulissani eqqumiitsulianut katersugaasivimmut ukiualuit matuma siorna tunisaqarnikuunerarpoq. Eqqumiitsulianili aperineqaqqaarani saqqummersinneqarnerat aatsaat nalaappaa. Eqqumiitsuliornermik Ilinniarfiup Nuummiittup pisortaata Ivinnguaq Storch Høeghip suliani sorliit Ilulissani eqqumiitsulianut katersugaasivimmi saqqummersitsinermi ilanngunneqarsimanersut suli paasisimanngilaa. Plakatit arlaqartut katersugaasivimmi tuniniarneqartussat tuninikuuai. Namminerli eqqumiitsuliaminik katersugaasivimmut tunisaqarnikuunani KNR-imut oqarpoq. Soorliuna eqqumiitsuliortut ilisimateqqaarnagit saqqummersitsineq ajornarsimanngitsoq. Eqqumiitsuliatik Ilulissani eqqumiitsulianut katersugaasiviup pisortaanut Andreas Hoffmannimut tunisatik tamarmik saqqummersitsinermi ilanngunneqarsimasut Lisbeth Karline Poulsen aamma Cecilie Christiansen oqarput. Eqqumiitsulialli tunisatik saqqummersinneqarnissaat naatsorsuutigisimanngilaat. Det kan jo ikke passe. Altså, der er jo et eller andet, det er jo forkert. Ilumoorsinnaanngilaq, kukkuneruvoq. Paatsuungarujussuaqqaarpunga, aappaattullu taama pisoqarsinnaanera kamannareqaara. Eqqumiitsuliortut apereqqaarnagit saqqummersitsisinnaammata. Qaavatigullu eqqumiitsuliat inunnut ataasiakkaanut tunisaallutik. Eqqumiitsuliortut isornartorsiutaannik Ilulissani eqqumiitsulianut katersugaasiviup pisortaa Andreas Hoffmann anngussivigaarput. Taanna apersorneqarusunngilaq inatsisinulli innersuuppaatigut. Eqqumiitsuliallu allanut saqqummiuteriikkat tunniuteriikkalluunniit inatsisini allaqqasut naapertorlugit tamanut saqqummiunneqarsinnaatitaasut inatsimmi allassimavoq. Eqqumiitsuliornerup silarsuaaniiginnassaagut. Ippassarmi Italiami Venedikimi nunarsuaq tamakkerlugu eqqumiitsuliornikkut saqqummersitsinerit annersaasa ilaanni Biennalenimi assilisartoq Inuuteq Storch kalaallini siullersaalluni Danmark sinnerlugu saqqummersitsinersuarmi peqataavoq. Inuutip saqqummersitsivianiippugut, vi er på udstilling. Inuuteq Storchip arnaa Aagga Aaju Berthelsen Biennalenimi saqqummersitsivimmiit inuit attaveqatigiittarfiatigut Facebookikkut toqqaannartumik assilisai takuneqarsinnaapput. Ippassarlu persuarsiornartumik saqqummersitsineq ammarneqarmat Inuuteq Storch oqalugiarpoq, ilaatigullu ima oqaaseqarpoq. This exhibition is not for me. This exhibition is for Greenlandic people. Una saqqummersitsineq uannuinnaq tunnganngilaq. Una saqqummersitsineq kalaallinut inuiannut aamma tunngavoq. Ukua Jon Møller assilisai. Namminerlu assilisai. Ukiunilu 129-ni La Biennale di Veneziami eqqumiitsulianik saqqummersitsisarnerup piunerani aatsaavissuaq kalaallimik eqqumiitsuliortumik assilisartumillu kunngeqarfiup Danmarkip innuttai sinnerlugit saqqummersitsisoqarnera Danmarkip kulturministeriata Jakob Engel-Schmidtip oqalugiarami saqqummersitsisoq nersualaarpaa. Because you, Inuuteq Storch. Illit Inuuteq Storch saqqummersitsinerit aamma oqaluttuarisaaneruvoq. You are the youngest artist. Eqqumiitsuliortuni maani qallunaat saqqummersitsisarfiani saqqummersitsisartuni inuusunnerpaavutit. And you're also the first Greenlander as well. Aamma kalaallini siullerpaallutit saqqummersitsivutit. And thank you for that. I would have said that you're also the first photographer to exhibit here as well. Aamma oqarusuppunga assilisartuni saqqummersitsisuni siullersaavutit. Tamannalu saqqummersitsineq immikkuullarissuusoq kalaallini siullersaalluni Biennalenimi saqqummersitsisoq oqarpoq. Tupinnaqaaq, tupinnartorujussuuvoq misigisaq. Ullumi ammaanersioratta tupinnarami. Kalaallit amerlanngitsut maanngaramik. Taakkua najunnerat assut nukissanik tunisivoq. Saqqummersitsinerlumi eqqumiitsuliortumut Inuuteq Storchimut suliaanut annertuumik nersorninnerusoq Naalakkersuisut nittartakkaminni aamma allapput. Eqqumiitsuliortutut nersorneqarneq annertoorujussuugami taama angitigisumi saqqummersitsilluni. Tamannalu eqqumiitsuliortunut kalaallinut aamma sunniuteqarnissaa Inuuteq Storchip neriuutigaa. Uangaannaanngitsoq neriuppunga kalaallit eqqumiitsuliortunut tamanut sunniutissasoq. Taavalu aamma neriuppunga uitsikkumaaraat ila inuiaqatigiit, qanoq eqqumiitsuliornermi siuarsimatigisugut qanorlu tapersersoqatigiinnissarput qanoq pingaaruteqartiginersoq. La Biennale di Veneziami nunarsuaq tamakkerlugu eqqumiitsuliortut saqqummersitaat arfininngornermi aprilip 20-aniit novembarip 24-ata tungaanut takuniarneqarsinnaapput. Saqqummersitsinermilu eqqumiitsuliortut 331 nunanit 88-ineersut peqataapput. Russit timmisartuat qaartartunik igeriussisartoq nakkartissimallugu Ukrainemiut ullumi oqaatigaat. Ukrainemi sakkutuut naalagaasa ilaata timmisartumik saassussisimanertik nalunaarutigaa. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allaaserisaqarpoq. Timmisartoq qaartartunik usisartoq ungasissumullu ingerlaarsinnaasoq silaannakkut saassussinermi illersuisartut siullerpaamik eqqorpaat aserorlugulu sakkutuut naalagaat oqarpoq. Peqqarniisaarniat Ruslandimeersut timmisartoq taanna Ukrainemi illoqarfinnik saassussinernut atortarsimagaat taassuma oqaatigaa. Timmisartoq qaartartunik nakkartitsisartoq Ruslandip kujasissuani nunap immikkoortuani Stavropolimi nakkarpoq. Timmisartup inuttai sisamat annassinnaasimapput. Israel raketsit atorlugit Iranimut saassussisoq ullaaq nalunaarutigineqaraluarpoq. Iranimi illoqarfiup Isfahanip timmisartoqarfiata eqqaani qaartoqarpallattartoq tusaaneqarsimavoq. Isfahan Iranip qiterpasissuaniippoq. Isfahanimi nutaarsiassiisartut illoqarfitsik ajunngitsoq nutaarsiassiarigaat AP-mi saqqummiunneqarpoq. Israelimiut droniat saassussisuusorineqartoq ullaaqqaartinneqartoq Iranimiut sakkutuuisa naalagaasa ilaat ualimut uppernarsaavoq. صدایی که امروز صبح Aseruatsiterisoqanngilaq annerusumillu pisoqarani. Pisut kingorna Iranimi illoqarfiit ilaanni silaannakkut angallanneq unitsikkallarneqartoq Iranimi naalagaaffiup nutaarsiassaqartitsivii Reutersimit issuarneqarput. Nunatsinnut uterluta inuit kulturitsinnut tunngasumik naggasiuteqassaagut. Issittormiummi timersuutaannik Arctic Sportimik Qaqortup timersortarfiani pissartanngorniuttut ullumikkut angakkuusaarput. Ima angakkuusaartarput. Issittormiut timersuutaat taanna Akilinermeersuuvoq. Allunaasaq Silittoq nissunut pukutsumullu atassuseriarlugu assaat natermut tutseriarlugit Arsaaraq puisip amianit sanaaq isikkanik illugiinnik isimmeriarneqartarpoq. Meeqqat inuusuttuaqqat inersimasut arnat angutillu unammipput. Unammeriaatsimi tassani tallit nukkassarluarsimasariaqartut nunarput tamakkerlugu Arctic Sportertartut Kattuffianni siulittaasoq Alfred Lindenhahn nassuiaavoq. Nunatsinnilu illoqarfinni aalajangersimasuneersut angakkuusaallaqqinnerpaajukkajuttarput. Inersimasuni Nuumminngaanneersut pissartanngortarput. Ila angutini taava arnani Uummannarmiut siuttuusarput. Unammersuarmi ataasinngormat aallartikkami maannamut qanoq ingerlavisi? Ingerlalluarpoq. Assut tassa ullut sukkapput. Taavalu aamma piffissaq eqqorlugu ingerlavugut qujanartumik maannamut. Aqagu arfininngornermi Arctic Sportsimi pissartanngorniuttut naggataassapput. Unammeriaaseq alutorineqarluartartoq timmisartuusaarneq aqagu unammissutigineqartussat ilagaat. Arctic Sportsimik pissartanngorniunnermi Nuummiut imaluunniit Ikerasammiut taakkua arlaat ujaminnannerpaassasut paasinarsereersoq Alfred Lindenhahn aamma oqarpoq. Taama Arctic Sportsimit naggasiuteqarluta oqaatigisinnaavarput aqagu aqaguagulu futsalimi GM-ertut aamma KNR2-kkut bronzenanniuttut finalertullu malinnaavigineqarsinnaassammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.